Enenthi ma Kisukioni Kuya Matungulu Kauntini ya Masaku Nimamwenda Ngavana Wavinya Ndeti Vamwe na Minista Muviani wa Kiw'u Kauntini ya Masaku Kwosa Matambya na Kulunga Mathina ala Methiitwe Mulatini wa Kiw'u wa Ngalalya ku Matungulu. Enenthi me asiani ilungu ya 5 ya vita itina wa Ngavana Wavinya kutambuka Kisukioni ki kuvingwa mulati wa Kiw'u ate ukuma evinda yu Kiw'u ni chatilikile na mati wa thina ni Mathina Kiw'u o Ndovoi sia Ngalalya iweta wata itonya onya icha Kiw'u kingi kwi Enenthi mava kuvi kaunti yonthe ya Masaku. Boni motesia na kiyo cha Enenthi ma Kisukioni. Nisi munene watandithia yani kana meita 5 ya vita itina wa mulati wa Kiw'u kuvingwa na kiaisa umatethia na soko yo Kisukioni wende na kuya na wina thina munene wa Kiw'u. Nitendetwe na thina wa Kiw'u nitwalojiwe Kiw'u ni Ngavana kindu 5 mithelu elata mini oloji wa Kiw'u te aisa uchona nitukulia tana biashara kwanda ya sionthe titona usobi wa Kiw'u withitu nywa Kiw'u nundu soko tena Kiw'u no baluku munene na niwe soko munene wa sub county ya Matungulu ko uti ukulasia kwanda ya sionthe titona nundu usobi wa Kiw'u andu maitu makanywa Kiw'u no thithia nibemba no theu nundu ilapa tena Kiw'u pathemba no theu no Nimamwe wemba wina mawe kumaingi. Thina ula withitwo wa kutambuka kwa Kiw'u kini kwananga kwa meveleki kana kwithwa ya kwa miene kama uthinikiwa na kikuvingisa tandithia matuku maingi na muno ula mathoa cia sindu tambuka ila itama utumia Kiw'u kuithambia mailasimika kuthikwosa kumantha Kiw'u kana kutumia ngala manene kukwata Kiw'u cha uthambia mboka cio. Soko witu wina mathina maingi kitumia la Ngavana wokie ku tiesini tati na round 600 kumola wokie lonji Kiw'u kicha kuma Ngalalya ni watwiye Kiw'u kuma umundi ane omwana wa kuseubia nini ila pipes cia Kiw'u na tayisa ona kindu kiende kwa Kiw'u ki alama na ina bwiti na Kiw'u kinaende ne sana kukobikia yu paina Kiw'u na taitu nyeni muthosia wa mboka na titha na thina mwingi muno ila wona Kiw'u kitekwo no mbaka waso uthio kamande chao uthio kamande Kiw'u bala ukumya nika no tilangile andu mboka thinde. Kiw'u ni project ya kuma Ngalalya nitinemba ati itumia Kiw'u nela chokie cha lodge wanitewe kana pipes ni cia vandalize iwe na cia mino vandalize wate aisa ona any repair yende huthi na witu wa Kiw'u ni kwimba pipes ni cia vandalize iwe Kiw'u cha kuma Ngalalya kuka Kisukioni. Wiyawoni kana itho Kiw'u kigithinikiwa ni matonyesa kumbilo ni thina munene wa Kiw'u kwitha mulati uyo tonya kutethesa kumina thina wa Kiw'u icio ni ithi na imingi kutilwa Kiw'u kila chumite Ndovoi ya Ngalalya na kitonya utumikani utalomusio wa Enenthi cio ni cia Matungulu. Kiw'u ki cha Ngalalya ni Kiw'u kiweta wata kingi muno na kingi muno ni kiweta wata kitona chaile tenga kitethetie area nene katika Matungulu ino tui na thina ila walikile nundu be thina ila walikile nivele kitwika ni ya tembeiwe nayo ngaluko ya yendo boine na pea tui meba kube na meveleki mano sete Kiw'u namo pa wendano ona momo kama likathina ni kwisila Kiw'u ila chokie chatwika ni chatilika soko ni uyu Kiw'u ni kinatethia cia muno pyu na Kiw'u kingi Ndovoi ingi ila yoba na ila Ndovoi ino yoka ya thuka pa be gathina mwe utaonekana ukesa ithia taumie Kiw'u ni cha matangi Kiw'u ni cha makasia ukethia ni tacio kaingi makasiani. Soko uyu wa Kisukioni una utalo munene wa thukumi na Enenthi la mekala maiteri mau ya kivuthukanyo kana kuthukuma nthino icio ithi meweta kana ni matonyeka makalasimika utumia Kiw'u kithokwanwe thwa kiki ithinikiwa na kini kitonya kumekia mwiso na ugwato ni muo ethwa makatumia Kiw'u kitekitheu veo Kiw'u matonya utumia na soko munene toyu Kiw'u na win maofisi ma serikali ni kindu kionania ubaluku munene kwa ukila tenda ukulia ni kana Ngavana nituna inakeba okito launch Kiw'u kika kasumbaka na ni asia ni wanenganie ciumwa ile Kiw'u kithiwe ku na kuka ubika umundi Kiw'u tuyachona kwa ukila na asiati ekase ngaliko nisu ya utungi ya Kiw'u wisithia wana biashara na nundu soko ni munene na ni quarter cia account sub county wisithia
Kiw'u kivo no ndo sio ila sio flash andu onthe me othe nani Kauntini ya Masaku nyani tobuni mutesia